Opa! Monsinhu dja ben. Dja ben. Pa nen papia di kel mesmu kuza ki N fla un monti tempu. Ami sempri N ta da konsedju, ka ta obidu. N staba na live na TikTok, N ta da konsedju di pesoas. Sempri N ta da konsedju di traison pa nu para. N da konsedju di para di tra algen di trabadju pa bu Pa bu kore ku pé kore ku di trabadju ka obidu. Nhos para di ku monti senas. Minis ki ta ta fasi videos ki nhos para ta txeu un tempu ki Deus ta kansa. Ami N ta kre pa tudu mundu sabi kuse ki mi ka ta papia. Pamodi mundu ta rienta fla ah Nelson ta bla bla bla. Mosinhus ami ami N ta papia ma nunka ka kansan kabesa nunka. Ningen ka ta txoma-m kónta pa fla, Nelson, bu papia di nha vida. Alguns ki N ta papia kusas ki dja fase ten txoma-m kónta, dipôs ta kaba ta fika na burgónha. Nobidadi oxi é mininu la di Purtugal. Mininu sa ma ami N sabe, mi N fla nhos, N kustuma fla nhos, mosinhu, nhos ki sta li, N ta krê pa un pesoa pa risponde-m. Nhos lenbra a 3 mes atras ki N fase vídiu di mininu la Purtugal ki sta mexe na kusa di algen? Munti el fla ma N ta konta mintira. Axu ki argun di minis ki sta prezu, ki sta ku prubléma di furta, N atxa ma un di kel minis komentaba ma N ta konta mintira. Agora purgunta ki ka kre kala é kel-li, Munti algen ta kridita na própi si eru ki el ta fase? Munti algen sa ta fase arnera? Memu ki tudu algen ta papia pa bu para, pamodi timenti bu ka pegadu bu ka ta para. Agora, agora prubléma ki sta é kel li, prubléma ki sta, minis gosi kre ba kotxi po tudu fin di simana, minis kre sta ku omi, ku karu, ku kasa, ku tudu kusa, minis trabadja ka kre. Mo si nhos atxa oportunidadi pa nhos fla ma kel-la é duensa, nau. Minis ka kre trabadja, tudu ku kadera grosu kre sta fin di simana, tras di kotxi po es ta kore sima katxor. Otu ku omi ta larga omi pa kabrisa. Mosinhu, livru dja da tenpu antigu na vida. Na mundu ki nu sta li. Ala mi gosi ki sta mosinhu onti. Ten un mos ki ta sigin, senpri ta sigin. El fla Nelson, ta papia so verdadi. Ya. El fla Nelson, undi N ka sabi, undi ke minis ki ba prezu, undi ke minis N ka sa si blokeio ku se. Kota, mo ta fasiba video N ta fla di furta. Munta ken fla ma N ta konta mintira. Ah, ma N ta pamodi no di Purtugal nos é mas pobri. Ka ten pobri mosinha, pobri di kabesa. Nhos ta ben di Cabo Verde pa nhos ben tra pa nhos ben buska vida midjor, ma nhos ka kre trabadja nau. Ago minis kre i minis ata ostenta omi. Ata ostenta omi propi. Verdadi nha ta fla mosinha, burgonha nhos ka tene. Imajina Cabo Verdiano, dja N flaba na video, N fla mosinhos, nhos para di panha kusa di algen. Kel algen ki es kusa ku ta panha, kel algen ta ben ben buska vida midjor mosinha. Ka pamodi odja algen ku loja, ku isu mas akilu. Minis kre sta bazofa, kre sta fin di simana ta ostenta ku xixa ku tudu kusa, nen ka ta fla minis sa ta munta pa xixa. Mi kila nka fla inda. Pamodi mi tudu kusa ki N flaba ta konta mintira, ta konta mintira. Verdadi oxi dja ben. Oxi nha dja nu manxi ku kontentor di verdadi. Mosas novus ka kre trabadja, kre mexi so na kusa la. Dja oja algen ku si loja, abi bu ta pu bu loja pa bu ganha bu pon di kada dia. Diabu sta ben di Kau Verdi, mi nkre pa nhos mandadu Kau Verdi. Pa nhos tudu omi ki ata furta, ki ata viola pa mandadu Cabo Verde. Ma pa mandadu Cabo Verde, pa pa txiga pa larga na modi tagi la praia. Pa nhos burgonha na rostu nhos ka tene. Ma é so minis korpu limpu mosi. A sério mosi, é so minis korpu limpu, bunita, boa. Munti omi atxa ma é ten membru. Minis sa ta ostenta rapaz. Munti rapazis sa ta bisti bazofu, trakatxa kadjera ta kusa, ma minis ka ta ta furta ta da. Ka yan fasi, mosi nhos ka li nhos ka obi nha videos. Nhos ka obi kel video ki N faseba. Há 3 mês atrás di minis ki sta ta furta dintu Purtugal. Ma dintu Purtugal kel la dja bira duensa. Fransa sta bo monti minis ki ten nogósiu dintu Fransa oca ma nogósiu mes sa ta kunpra. Bo ta intende? Dja N flaba tenpu antigu na vida minis tudu nos nu ben buska vida midjor. Ago minis Ami N sabia ma minins sa ta petaba i ami N oja li na Lixemburgu mudjeris ta da munti rapasi ropa otu ta bende un munti minins ki sa ta bende ropa otu ta bende ropa es ropa furtadu gosi un munti omi ki mudjer sa ta da munti ropa no atxa mi ropa ki ta kumpra na loja abo un algen ta trabadja di ordenadu mi nu ta kumpra un un saku di es un sapatu di ges un sapatu di leviton di kusta di mil taleru nhos ta kridita ma kel la mi mi kumpra ku si dinheru nen omi ki tra ku pedra ka ten kel dinheru la abo go bu ten. Mosinha, kusa más tristi ki ten na mundu é pa bu ten fidju la na kasa, pa bu ka buska bu fidju na skóla, pamodi undi bu mai? Nau, nha mai sta prézu pamodi furta. Mosinhu, es ka ta prejudika so un pesoa. Mosinhu, la ta Purtugal, trabadju sta na txada, mosinhu. La Purtugal, tra, si algen fla mi ka kre tra, mosinhu, minis ki sa ta furta, é ka minis ki ten maridu dentu kasa, é minis ki kre ostenta. Bu ta oja minis, rapaz ta kanta ku txipó, ta baza dinheru na gaita. Ropa so di marka. Ta oferese minis ropa. Mi N ka sabe tudu, livru dja da. Dja N fasia vídiu, dja N flaba nhos. Dja N fla vídius, dja N flaba mosinhus na, na un 3 mes atras. Dja N sabia uns sénas, N ben bota piada, N ben fla, Minis, nhos para di mete na kusa di algen, un dia nhos ta pegadu. Djo djo dja kansa. Ka kre trabadja, minis sa ta peta, minis tene omi pa fora. Mon di mi kantu rapaz dja fla, mon ten memu la Purtugal, ma mina ta mandan so ropa di marka, purfumu di marka. Ten algen propi ki mi dja dan ropa di minis ki minis ta manda. Mosinhus, abo ka ta pujulika so bo burgonha na kara nhos ka tene. Burgonha na nho rostu nhos ka tene. Nhos ka tene, mosinhu. Tra, nhos ta ben di Cabo Verde, nhos ta pu so família na burgonha. Nhos ta pu so família na burgonha. Ta pu so, mi N fla nhos, mosinhu, nhos para. Mesmu ten un mos ki ta fla mi, ten un mos ki ta sigin sempri, mosinhu, sempri ta sta na nha live, e ta partilha, sempri. El identifika un monti, un, un, un paranoia ki sta la, la di Portugal di minis. Mosinhus, furta é ka duensa, mosinhus. Nhos tene mau vísiu. Nhos ten mau vísiu. Kaba si nada ka da sertu na nhos vida, nhos ta fla si, ah, bon, ka ta lenbra ma bu toma kusa di algen. Imajina gosi, na notísia, 3 rostu ma besta dja ba furta. Ki pegadu ta furta purfumu ku ropa. Abo purfumu ku ropa é di bo ki sta la? Nhos pensa ma es sa ta furta pa es ta bende di, di, di presu ki bali? Maioria sa ta da omi. Pa muta, di, di na Lixemburgu dja un algen fla-m, ten monti ropa ki minista manda la di Purtugal pa mi bende. É tristi. É tristi. Ka ta ken ki mandadu si sorti mi ta meste manda ta bende Mot mot bu ta minis ka kre ranja ku omi ki ka ten mudjer ma tanbe omi ki ten bon karu bon kasa ki ten bon vida tudu ten si konpromisu bon la undi ki sta bon omi sta bon mudjer so ki omi tanbe biroti sta so tanbe biroti tanbe sta poku kel poku biroti ki sta Res omi sta pa no levanta da kadera, otu sta ta fuma txeu dimas ka ta munta, é kes omi ki ten mudjer ki ten ki ta djuda nhos. Ma la Purtugal ta fla rapaz ta kumi so karni, la kumi karni é baratu, e ten e pui la nhos kovu. Agora go minis ka kre trabadja, ami nta kre pa nhos mandadu Cabo Verde, asi nhos toma juiz. La Purtugal ta trabadja a vontadi, minis ka kre trabadja. Sta trabadja pa tudu kuma un kuladera, minis ka kre trabadja nau. Minis kuse ki kre fase? Bua na kusa di algen. E pur isu ta fla monti di omi. Bu bu nhu sabi kuse? Oi Maria, tudu dretu? Oi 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 monti kusa. Kuasi xintidu dja kontan kel-li N ate N fla li nsin. Ma nha ami N ata atxa ma minis ki sta na TikTok ta dja N oi minina na TikTok ta mostra ropa e mosinhu bu ta pensa Tarrafal na tenpu kalor na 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 dizembru xeiu di algen. E si ku ta oja ses bankinha. Mosinhus, nu kuidadu ku pu kumida na na mesa, pa nu tra kumida di boka di algen pa nu pui na no mesa, di no mesa ka midjor. I maioria di minis ki ta bindi, ki ta kusta la, ten un kuartinhu pikinotinhu ka ta da nin pa fasi live dentu kasa. Nhos atxa nhos ta fasi suguru? Abo dentru Europa o mai la Kau Verdi ta fla, no, nha fidju sta la Europa ta trabadja. Di noti es ta sta na TikTok, di dia Es ta la, noti es ta na TikTok, es ta deta dintu 7 ora e labanta 10 ora e 11 ora, meio dia, es kori pa ba buska kusa di algen pa e panha. Dja N flaba na video, mosi, ken ki sta na video li pa fla-m ki N fla ma minis, mosinhus, nhos toma kuidadu, nhos ta pegadu. Nhos para ku mexe na kusa di algen. Nhos ka lembra un 2 mes atras o 3 mes ki N ta fase kel video li? Sta na youtube ki N pui. Minis ka kre trabadja kre mexe so na kusa di algen. N ka pidi praga nau mosinhu. Mosinhu bu ta trai un deu ta pegadu, bu ta mata bu ta vira un deu ta Deus ta kansa mosinhu. Deus ta kansa mosinhu. Si bu trabadja bu ta resebe. Si bu buska palavra di Deus bu ta atxa pas. Si bu furta bu ta pegadu un dia. Tudu kusa ki nu na mundu ka nu pensa ma nu ta atxa na bo. Bu tudu dia bu manxi bu ka trabadja mosinhu tu é ministru mosinhu ami nka ta intende kuma ki es ta vive la Portugal nka sabi ki kasa di katota ki es ten ki omi ta paga renda mi nka sabi axu la Portugal e ka sima Luxemburgo ki stadu talvez e inosenti un bokadinhu ki ta da munti minis kasa pa mora di grasa otu da ten otu dadi ki na si ka trabadja tudu ma ten kasa ma tanbe dja kumesa ta koridu ku el dja N flaba. Es ta fla, ah Nelson, abo ta boka ta konta mintira. Un mos, N oja na komentariu, N fla pa e paga komentariu, N ka sa si nhos oja. N ten resebe ku tantu mensajen, Nelson, kel mesmu minina ki fika ta, ki ta koba ma ta konta mintira, ma ta, ma bo e levianu, dja ba kadia. N ben fasi kel video li pa N fla, mosinhu, munti di nhos, nhos ta julga-m pamodi N ten fla verdadi. Deus ta mostra nhos manenti. Deus ta mostra nhos. Ten un kusa ki N fla un bes. Dia 14 di fevereru, oji, oji ta fase un anu, parse-m, un anu ô dos anu. N sta xintadu riba sanita, riba kaza di banhu, ku friu na boka di obu, pamodi éra na fevereru, na anu, anu pasadu. N fase vídiu, N ta fla un kuza, tudu nhos ki ten nhos ómi dentu kasa, ki aves nhos ta dana, nhos ka ta dana, pamodi tudu algen ta briga. Un si ami N ta briga, bo ta briga. Ka bo nen ma nu ta briga, nu ten ki ta sipara. Nu ta briga, bu ta briga sin. Ten géra di sipara, ten géra ki ta da pa konpo. Ka ten prubléma. N fla nhos toma kuidadu ku ruma ómi. Ka ten nen dor di algen mata kunpanheru. Ómi pega mudjer mata. N ta da konsedju, nhu ta trata-m di kuzê? Di tolu. Ai, dja kumesa ta odjadu. A 3 mes atras N ta fase avidu di algen ki sta ta furta la Purtugal. Nhu para di furta. Ah, Nelson, bo ka mutu gosta di nomi di Purtugal pamodi nhu sta na Luxemburgu ta ganha más txeu, kel-li kel-la. Te koba-m pa N ba muka nha mai. N go kuriosu. Oxi yo manda-m pa muka mai, manhan bo ta djobedu la pulísia. N ka meste briga ku bo. Pamodi si edukason ta ben la di kasa, ma un monti e ka faita di edukason nau. Un monti. Un monti. Ka nhos obi nha konsedju nau si. Nhos sta ta oia manenti. Ami N ta fla, ami N ta deta noti, N ta sunha, Deus ta da-m kel forsa, N ta ben, Deus senpri ta fla-m, ka bu limia nomi di ningen. N ka ta limia nomi di ningen pamodi pa bu txiga na mi pa bu fla-m, Nelson, bu papia di mi, N limia bu nomi. É ka so bo ki ta pui kornu, é ka so bo ki ia viola, é ka so bo ki ia mata, é ka so bo ki ia furta, nen ka bo ku ultimu. Si bo djo fase, toma skola ko fase manhan. Mas nau. Memu mos fla Nelson ke memu minina dja ba prezu é pu nomi. N fla konpa, ko ta pu nomi di algen pamodi sta pensa, pamodi N ka mutu gosta di nomi di algen pamodi nunka ta prejudika. Si é pa prejudika u ta pega kel algen ku ta pega u ta pui dintu kadeia u ta manda Kau Verdi pa toma justiça. Komu u ta prejudika aves mai, irma, aves ten pesoas sima gosta di mi, mi ta fase video mas ami nun di nha familia ka ta fase video. Ninhun ka ta fase vídiu. Abo N ten algen ki ki bu ten un irmon ki senpri ta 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 e ta briga, e da algen pankada, e e viola, e mata. Kada algen ten di ser, kada algen ta fase kusa ki atxa ma é sertu pa si vida. Dja N flaba ma mis, N fla o N ka fla? Mini la Purtugal, nho nho ki la Purtugal ki nho ben e do no minis kre bisti bazofa, kre sta tudu fin di semana na diskoteka, kre sta na tiktok, rakatxa kabelu, ta mostra ropa, kila kila kila. Ma e ka kre trabadja nau. Es kre bua na kusa di algen pa es panha. Ami sempri N ta ben na diretu, N ta ben fla, Mosi, ami N ka ta ben pa mi N fla omi pa dai na si mudjer, N ka ta fla omi pa, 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 pa trai si mudjer, N ka ta fla omi pa dai, pa ka da mininu kumida, N ka ta fla omi pa fasi, mi N ta fla tudu, tudu kontrariu. Mas, ta, mas muita algen ta, ta apontan dedu. N labanta sedu. Ku más di 10 mensaji di pesoas ki nha fan fla, Nelson, munti algen ka ta gosta di bu vídiu, ma sta kaba ta oia. Algen di sta sinti lanu. El fla, Mi N ten fidju, N ta fika N ta pensa tudu, N ta da nha fidju konsei manenti pa oia bu vídius. El fla, Munti algen ka gosta di bu vídiu pamodi bu ta fla un monti kuza ki algen ta pensa ma dja bu sabe. É verdadi. Mosinha, ami N ka sta li pa mi, pa mi. Si krê dja bu furta, modi kel mina dja furta, dja pegadu, tudu N tene nomi. Si bo. E mi ke ten fla un nomi li sin pa enganha fama li sin. Ntende? Koma N fla mininu nhos para di furta. Nhos para di mexi na kusa di algen. É sima bo odja furtan, bu txia kasa N furtau tanbe. Bu ta fla bu ta mata. Si kel algen tanbe matau ku ba furtal. Ntende? Kel kusa ki nu ka gosta. Nu ta fase, nu ta pui so família na burgonha. Imajina minis tudu nobu, bu ta txas fin di simana dintu di frontera. Sa ba? Bu ta txas dintu di frontera, ta rakatxa kadera ku mama, es ta perta surtin ku ta pensa é kes kaisa di rapaz ki ten bandobon ki ta kai, ta perta bariga pa bariga ka kai riba di obu. Bu ta pensa ma es ka paria ma mama, es ta rakatxa kadera, ma bu ta pensa ma surtin es di sertu, es furta. Bu ta pensa, é ka tudu minis nau. Nhos intende sima nhos kre. Bu ta bu ta oia ku ta oia na TikTok ta mostra surtin, ta mostra purfumu ku ta pensa es ki ta es ki é makina di fasi purfumu. Bu atxa ma es sa ta kunpra? So na bua na kusa di algen pa bu panha. Pamodi kel algen ki tene la ta bende é bu pai. Nen pai ka ta da fidju mas ki farinha mai. Agora go, abo nhos kre boa so na kusa di algen. Ami, N ben fase kel video li, pamodi un mos fla-m ku tantu serteza, el fla, Nelson, djobe kel fotu di kel minina li. El fla, kel minina li, bu lenbra ku el ta fase video di minina sta furta? El ta kobaba ma bo, ma bo é levianu, ma bo ta konta so mintira. El fla, kel minina li, mosinhu, ten algen ki ta persebe nha video ben dretu kuse ki N ta papia. Ten algen ki ta sigi nha videos ben dretu. Ten algen ki ta intende nha vídius ma mi N ta koba mudjer, ma mi N ta falta algen ruspetu, mas ningen ka ta ka ta odja ke ki é realidadi. Ke pasa? Mosinhu, poku tenpu N fasi vídiu ki N ata fasi, mosinhu, munti minis koba-m. N kaba ta ta blokia alguns pesoas. Ta koba-m, ami so koba na nha mãe N ta blokiau pamodi, mosinhus, ami aven ta sta xintadu, N ta baza lagua pamodi N ka tinha mãe. Ô intende? Dja N fla ka minis, nhos sta na Purtugal. Minis ta fla, na, nu sta na Purtugal, bom, nu sta na li, Purtugal oportunidadi é más poku. Mosinhus, ten na Kau Verdi, Kau Verdi nu ten oportunidadi. Mas si bu ka ten kabesa, bu ka ten oportunidadi. Sta munti algen ki sta dintu di Europa ki sta más pior ki sta na Kau Verdi. Sta algen ki sta ta ki ka kau verdianu ki sta ditadu na rua. Inda onti N odja, N odja un ki ta fuma txeu dimas sta na rua. Bu ta, bu ta klama si di kaminhu. Kau Verdi, kau, Europa é ka nun oportunidadi. Oportunidadi ta ben dintu bu kabesa. Oportunidadi bu pode dadu, mas su ka sabe. Nton bu kre fla ma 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 Europa da kel pesoa ki sta ta furta oportunidadi? Europa sta ta da oportunidadi kel omi ki ka ta mimi kumida? Europa sta ta da oportunidadi kes omi ki ta ki ka ta djuda mudjer paga renda no kasa? Bu kre fla ma Europa ta da oportunidadi di omi ki ta manxi ba so festa ka ta ta da so pa dor? Bu kre Nau. Oportunidadi nu ta ben ku el la di Cabo Verde nu ta ten oportunidadi. São munti omi ki sta dentu Cabo Verde ki ten karu, kasa tudu kusa. São munti ki sta li ki nen koka na kadera ka ten. Mas entende? Sta un munti ki sta li ki nen koka ta koka moli pamodi so kusa di algen. N staba na TikTok N ta oia N fla si kel-li mi ki ta fla. Kel-li mi kel-li é ka livru ka da-m pa N fla nau. Kel-li mi ki ta fla. Mi oia minis ta mostra purfumu, ta mostra so ropa di marka. Ami N sa ta bende ropa. Dja N ka intende tudu. Ladron di merda. Xurrikinhas di merda. Dja N obi rapaz ta fla mo mi nha nha namorada manda-m e ropa di so di marka. Mosinhu, N ka ta kridita ma nhos ten koraji di ba furta pa nhos peta omi. É tristi. Agora, dja mi fla nhos ta xatia. Ah, nessa ta é leviano. Nhos sa ta oia, mosinhu. Aki ka si faz, aki ka si paga. Nhos ta atxa dretu algen ta trabadja kansadu pa nho bai, pa nho bai, pa nho bai. Minis, aki N ta fla nhas vida, ta fla, ah, nessa konta mintira. Se bo ku ta manda konta mintira pa bu ta pensa ma yan sabi di bo. Bu ta dila no na di meu ningen ka sabi. Ma kel Dios dja ka sabi. Ladrons ta ta furta ta peta. Un bes no ta papiaba ki no ta baba interu la Portugal. No ta papiaba ku mos. Ami ami nha karton di mora nta ten tudu guardadu dintu kabesa. Ami nka ta tra karton di mora pa nta pa kel utru nomi. Nha karton di mora ten 800 tal milhon di giga. Ta da tudu. Nhos oi. Nhos na papia ki na ta papia di sapatu ki di kila ki di kila. Mo e mo fla na foda-se. Mo amigo sapatu go. E kaba ta mostra mas di 20 par di sapatu ku si tudu ku me. E fla nha namorada ta da munti munti ropa. Nha namorada ten e ta konsigi so ropa so fixi ta ranjan. N fika ku dintu kabesa n ka fla ningen. Ma dja dura. Dja dura. Ago mi, minis é ladron di tijela. Minis é ladron di tijela. Ladron, te obu galinha sa ta furta, imajina ropa ku purfumu. Nhos kria burgonha na kasa, nhos dexa di pu familia na burgonha. Pora! Minis dja du, ba, dintu Fransa, la sa duensa. Kela é un duensa ki dja pega. Minis a ta panha skola, ka di ba trabadju, ka ta panha skola di ten karater, Ka ta panha skola di tuma juiz, a ta panha skola di sta na tiktok, faita gen ruspetu, di a ta panha skola di koba, a ta panha skola di mata kumpanheru, di da kumpanheru ku faka, ka ta panha skola di eduka mininu, ka ta panha skola di. Nau, dja gosi ya N ka konxe minis tudu. Minis, nha sta oja mininu na tiktok, noti manxi na tiktok. Deta 6 ora di manhan, labanta 1 ora di tardi, ba bua na loja di algen ta furta. Ami N ta kre pa nhos mandadu Kau Verdi mas pa nhos ka entra Europa mas. Pa na Europa nu ka meste ladron. Pa nho nhos nhos ka manku, nho dinheru i nho Nton é modi? N ka ta pensa furta bo kaxa. Ok, ya, ta ba. Agora minis gosta ta furta. É, é bonito. E, e na que maneira que ta fazer aquele vídeo, que ta fla de minis que ta furta e isso aquilo. Monte minis fica ta e, pontando dedo. Menino ta apontando dedo. Eu lembro de, de, de obra que faz, é mesmo vídeo. Diz visto aqui te coca se ta furta. Te coca se ta furta. Ami N ta kre sima si nhos ka ta odja na ileson ki sta, ma nhos ki tene krimi di furta, krimi di briga, di kel-li, di kel-la, nhos ka ta odja klaru ma nhos téra nhos ta bai. Agora problema ki nhos sta nhos ta mata kabesa la Cabo Verde pamodi ki nhos sta visuadu li la China roupa di China ka ta txiga mas di 500 escudo 500 escudo pode ben di 100 escudo ka ta da pa tene fogon fogon 4 boka ku giga pa pui pa kusa mas si nhos tira burgonha na nhos rostu nhos dexa di pu familia na burgonha nhos dexa di pu nhos ta furta kusa ki ka ta mas si ku ta furta furta kusa ki bali pena agora é é obu galinha é perfumo é nhos Cabo Verde nhos ka ten burgonha karalho porra. Porra, kel é kusa más tristi ki ten na mundu kel-li. Era obu galinha. E dipôs nen ka papia di peruka. Peruka, pidi peruka. Di peruka. Nen ka papia di peruka ki es ta furta. Mosinhu, mosinhu, é lamentável, mosinhu. É lamentável bu ta manxi, bu ta, bu ta labanta sedu, bu ta manxi ku kantu mensajen, mensajen di kuzê? Bu ka ta manxi ku mensajen boa. Nelson, e, mo nha, nha irmã, nha mari, si maridu da el un, un karu di prezenti. Ou pidi pa noi, bo ba un féria. Ou sa ta ba Kau Verdi, ou dja manda un karu Kau Verdi. Nau. Prezenti ki nu ta da ku el, sabe kuzê? 3 kauverdianu pegadu ta furta purfumu ku ropa. Ka ta da nhos burgonha na rostu na mprestinha di merda, nhos ka kre trabadja. Nhos kre bo so na kusa di algen, e pa nhos mandadu nhos tera. Pa nhos para di mexe na kusa di algen. Ah, ah, um oia na komentariu, mas um lixu, mas um ladron tanbe. E, e inda ben, e, e, a mim ta fla pe ka, pe ka furta Cabo Verdeano, pe furta Cabo Verdeano tem kusa furta, Cabo Verdeano kusa ki tem furta é birotu ku pitada, nem tudo homem ka tem opo furta mo atra cadeira, nem tudo mulher ka tra po furta mo outra sa porca. Assim bu ta entende, põe zoia man sta nervoso. Agora, é que lamentável pa uma mãe lá Cabo Verde pa falar mo filho, pa posta, posta pa o filho na escola, nhos obi kusa ki N ta fla nhos, nhos atxa ma nhos atxa ma é bonitu, pa bo sta na escola, Pa u fidju fla, Undi nha mai? Nau, nha mai sta preza. Kuse ki nha mai fase? Di furta. Mon sinhor ka ta obi ta fladu ma txapéu di algen é ka txapéu, kumida di algen é ka kumida. Un monti di algen kre. Abo, abo koda nha garafa di tra u kasa, so paror. So paror. Mon sinhor ka ta da nhos burgonha. Nhos ka ta pensa na nhos fidjus. Kada, abo la Kabu Verdi pa un mai sabi ma sta preza ta di furta. Abo ku mo, abo nen, abo nen ka manku na mpresinha di merda, xurika di merda, karalhu. Porra! Minis ki furta tudu sonha, é so pesoas ki ta sigin ki ta, mosinha é tristi mosinha. Mosinha, alén ki no nu ka ten burgonha, nu ta kaba ta pui nos familia, nos mai. E, e kila é ka mai di kel mina ki ki sta ki pegadu prezu la Purtugal. É tristi. É triste. Nhos pensa ma minis ki ta furta ma ta di furta kun kusa? Minis ta ta furta ta peta so omi. Ta peta omi di algen. Bu ta rapaz si ta trabadja di serbenti ku kaisa di 8 di 3 4 mil euro. Nton furta é trabadju Rony. Furta é trabadju. Da bu fidju kusa furtadu é trabadju. Nton si bu resebe ki nbara ku no txon toma dinheru tanbe é trabadju. Ma kila bu ka ta kre pa fasedu. Ma bu ta fla ma é trabadju. Furta é trabadja ku mes. Mosinhu furta, bu ten dos opison, ô kadia ô móre. É kel-la ki furta ten, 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 ten rezultadu. Pamodi algen si panhau dentu si loja tiru ki ta dau, afe ta dau tiru. Pamodi ku ta oia munti algen ka ta konsigi ten, mosinhu pa kumesa ta pui nomi. Ami sima sta li, ami sempri n fla na nha videos, n ka ta limia nomi di algen. É kusa ki nha mai mori n fla Nelson, ka limia nomi di ningen. Ka limia nomi, fasi bu vida, ma ka limia nomi di ningen. Ningen, algen pa txia na bo, nton e ka gosta, nton sempri e ten prusão ku bo. Tuma ki ta dan ku bo, koitadu. Mas é tristi pa bu tene fidju grandi dentru Europa ta trabadja, pa bu leba notisia, pa bu obi ta fala ma bu fidju Sta na kadia pamodi dja furta. Abo ku fidju na skola, bu fidju ta leba, ta, algen ta vira ta goza ku bu fidju pamodi bu mai é ladron. Mosinhu, é lamentável, mosinhus. Ó, entendendo? É lamentável, mocinho. Mocinho, abo bu pode ser ladron, bu pode ter rosto lavado ku coca. Mas, mocinho, aquele menino inocente que não tá tendo. Mozinho Costa mal tra mozinho menino menino ka kre trabalha mozinho menino mozinho Portugal ta trabalha na txada ma minis mozinho minis ata mozinho mi nta fla nhos di ke ki nta oia bu ta oia minis ka ta trabalha tudu show ki artista di kotxi po rapaz tene sta na na kada rapaz ta bai ta kumpra pasaji ta bai undi ku ta atxa dinheru menino na tiktok noti manxi gosi ku minis gosi ta uza palavra di Deus não minis Tinha bon omi dintu di kasa, larga pa sta na putaria. Munti omi dja sipara di mudjer pamodi tiktok ka ta dexa durmi. Sertu? Minis gosi ben ta ben go ten ben papia di palavra di Dios. Ami gosi N ta pidi Dios pa da un bon maridu. Abo ke ku tinha era kuse? Era obu di plastika ku tinha dintu kasa? O, o, o era sapatu ku atxa mu tinha? Mosinhu é tristi ku ta ki ta na mundu. Ami N kre pa mandadu Kabu Verdi. Minis go, e, e, gosi é trosa. Polo menu nho furta purfumu nho sta banhu ku nsa pui. Ago mi nsa dja N da konta di un minina ki fla-m pa N fase vídiu i so ki minina N ka fase-l vídiu pa el pamodi el fla-m pa N limia nomi di minina. Kel-la é trabadju? Trabadju di furta é trabadju? Abo trabadju di furta bu ta odjadu na redi sosial é kadia ku morti avi bu ta matadu. Pamodi ku ta odja munti algen brutu ta fla ta fla ta fuma txeu dimas ta flanu i tinha bon kasa dja pirdi ta flanu i dja pirdi maridu bu ta odja ta flanu dja panha un duensa ta flanu dja dja kontisi un kusa ku el bu sabe pamodi mosi mosi mundu sta xuxu mosi ten algen ku ta panha si kusa ta fase un mal fetu ta matau e ta puru oru na pamodi ku ta odja munti algen tinha bon vida oxi ka ten nada mas nhos ka ta pensa mosinhu si bo bu ta kridita ma bo ma bu trabadju é furta Bu pode kridita ma un dia bu pode sta algen di rua. Pamodi ten un nhos ka ta obi nobidadi di patu. Na nprestinha nhos ka ta obi nobidadi di patu. Kantu algen di patu ki matadu. Bu atxa ma kel algen, abo si kel algen ki ba furta é família di Ntoni Kabritu? Ai nhos ka ten juiz na kabesa? Nha nho, Deus dja pui nho, dja deu nhos oportunidadi pa nho ben dintu di Europa. Minis N kre pa es bira es tapudu la Kabu Verdi. Si ka ten dukumentu pa toma dukumentu pa mora Kabu Verdi. Kadeia é poku, la kadeia inda es ta bira es ta es ta da punheta pa e ba Kabu Verdi pa e ba trabadja azagua. Alan ku munti txon la Kabu Verdi la nsin ku ku postu ku tudu kusa ki mesti algen pa trabadja la. Nhos manda mesti mandadu Kabu Verdi pa nhos toma juis. Nha minis la Kabu Verdi mas nhos ben fase agendamentu N kre ben pa Europa N buska vida midjor abo pa ben pa ben pa ben bona kusa ken pa panha. André Ventura ku gana mata migranti inda go nhos ta furta. Di nho go ya bira trosa go. Di nho di nho go ya di nho go ya bira go. Kel li oi trosa ki nho sta ne pro. André Ventura si ganha ladron é primeiro ki ta bai. Sima ladron imigranti ki ta furta imi kel la é primeiro ki ta bai. Nho mo si nho ka ta nho ka ta oia brabalidadi di kusa ki ta kontisi na mundu. Nho ka ta oia mundu mo ki sta di ria pa baxu. Agora go ami ami nta alerta tudu pesoas. Nhos obi si nhos kre. Obi si nhos kre. Nhos obi si nhos kre mosinhu. Bu jui boreia mosinhu. Bu jui boreia. Minis gosi e furta. Bu tu é minis, ta, bu tu é undi ki sta rapaz di kotxi pó. Minis dja sta la riba palku pa bota kadera ku kes kadera, otu kadera manku. Sai di kotxi pó, durmi dos ora sonu, kore bai ba bo na, na loja di ken ta furta. Minis ta da ta peta omi, minis ta furta ma mosinhus. Nhos pensa ma Deus ka ten, mosinhu, abo kusa furtadu. E ka di bon mosinhu. Nu, bu ka ta konsigi furtal. Gosi bu ta furta otu familia, e ruba diskoteka, u kaba, u gasta moku, u pista algen, algen ka dau mas. Bu kaba fika ku, fika ku nomi di ladron. Si André Ventura mesti ganha, mosinhu, limpeza ki ta fazedu dintu Purtugal, la ki txuba ta txobi, ki pa seu inta fika la Purtugal pa ba trabadja. Tem um monte de minis ki sta dintu Purtugal, mosinhu ta faz so barbaridadi, mosinhu. So barbaridadi. Pouku tempu li ki staba un xistola ta baza kunpanheru ku faka ki ta buska morti. Tudu ben di live. Ma tudu santu ta txá ku rostu na live. Pankada dja midjora. Nhos sta na kumesa, nhos sta na kumesa na linguara. Otu vez ta matadu. I tanbe, ami sempri ta fla, nau, nha ta konta mintira. Nau, nha ta konta mintira. Ah, oi kel levianu la. Mesmu ke mina ki sta na kadia gosi, bu ta risponde, ami nta kre. Pa mi ki ta julga nhos, nta manda nhos tudu kau, nta mostra nhos si nho dadu vistu pa nho ben furta, nho dadu vistu pa nho ben trabadja. Li Luxemburgo ka ta konsigi furta, konpa. Un monti minis ta ben di Purtugal, ta ben, ta ben ku monti ropa pa ben bende. Bu ta bona kusa algen bu ta panha, bu ten bu ten bende. Lixemburgo li ka ta ka ta da ku nhos. Li nen angolano ka ta mutu trapa ka angolano so malandro mintiroso. Li ten un 4 ki nkonxe so. Ka ta mutu ben pake li é tera da oportunidade pa poi trabadja. Po lanta sedu pa buska u trabadju, po trabadja po da u fidju kumida, bu ten oportunidade di bu ta djudadu ku mininu, mininu propi ta ganha propi 40 kontu pa mes propi, mininu ta ganha 40 kontu ki mininu ka ta kume 40 kontu. Ami nka ta gasta 40 kontu dentu kasa mi ku nha mudjer. Mininu ta ganha 400 eru pa mes ta ganha, bu tradu djuda pa mininu tudu trankilu. Ma bo en pon buska un vida midjor, ka po sota mudjer, po da mudjer ku zeka diabu, pa moxi po trabadja. Si bu kansa, bu pui maladia, bu diskansa un simana, dos simana, tudu na pas. Dixon, e, ma Purtugal dja, dja es fasel kasa di puta. Dja fasel, dja fasel kasinha nha Joana. Kobon di zupu. Ka kre trabadja. Tudu dia na TikTok. Noti na TikTok, labanta sedu bai ba bona ku algen pa panha. Pa, pa, pa sota pu, koitadu. Ami ki ta dan dor é di ses mai. Koitadu mai. Koitadu mai. Ta fladu si, ta ba somara empreendedu, empreendedu, empre, não, não, mori, e, e, pa N lê li, empoderada di furta. Minil minil la Portugal alguns empoderada di furta. Kes ki ta na TikTok so empoderada di ladron. I kaba go ninhun bu ka ta oia ku un apartamento. Tudu ku un kuartinhu ku seu monti kusa bu na kabelu di kusa ku monti ropa xuxu ku monti garafa tudu pa tras. Nhos kria burgonha na kara mosinhu. Mosinhu e un kusa ku ta oia notisia ya sai. Aku oia notisia kauverdianu mata kunpanheru e tristi. Aku oia gosi go era ladron dobu gosi go e kuse? Antena dja ben. Gosi ki antena ben. Nhos oia un kusa li. Minis ba furta ses obu galinha. N fase vi ladron d'obu. Irma di un di ladron d'obu inpoderada di furta. Kauverdianu ka ten burgonha na kara. Mosinhu, pripara pa un video ta bai pa youtube ja ja. Gosi di na pui gosi. Mosinhu, inpoderada di kauverdianu inpoderada di furta. Inpoderada di Brasil ta e so milionariu. Anos e so ladron. Ki inpoderada di kauverdianu ki ka ta inpoderada di furta. Mini di Purtugal ladron ta konsigi pega mo. Ladron inpoderadu di ladron di Purtugal e ka ta kusa yan pamodi di noti na tiktok di dia sta furta ami es ka ta oian minis nhos kria burgonha mos ten mu ta djoli u ta oia munti omi ku vontadi di pega un mudjer pa fasi mudjer bu ta u ta ka ta ku medu pamodi mudjeris inpoderada di furta. Minis kre so furta. Dja N oia na TikTok minis ta fla, ai N ta N ta trabadja na loja ki N ta bendi. Ka trabadja na loja di konta mintira. Bu ta loja ta furta, toi minis ta sai ta ba magru ta ben gordu. Mosinhus, mosinhus oia un kusa. Djoli, N ta fla nhos un kusa. Pa N fla nhos un kusa. Pa N fla nhos un kusa. Mosinhus, kusa mas tristi ki ten na mundu. É ka furta ki nhos ta furta nau. Mosinhu, nhos ta nhos ta kaba nhos nhos mininus ku ses ku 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 mo ki ta fladu. Nhos ta kaba ku mininus ku ses mosindadi di no di joven. Mosinhu, abo ku mi abo ku 30 i tal anu ku fiju ku 12 anu, mo ku ta xinti bu fiju ba trabadju, tudu algen ten internet, nhos intendi kel palavra li. Pa munti algen ta fla, ah, nessa la po ka fla pamodi bu ka ta sabi dia di manhan. Ami N sa ma dia di manhan ma N ka ta furta ningen. Mi N sa ma dia di manhan ma N ka ta 40 anu ami N furta obu galinha na Cabo Verde. Agora gomo si. Ah, nessa ka bu fla pamodi dja mensajen ben. Kusa ki nha fidju ten a ver ku la ku nporada di furta? Kuse ki nha familia ten a ver ku ku furta? Mi nha fidju N das edukason pa es trabadja pa es ten di ses. Grasas a Deus. Grasas a Deus, N ta louva Deus. Se ba furta, é pa pagadu pa pur la Cabo Verde. Mesmu kusa ki N ta fla, ami N ka da nha fidju konsedju ti oxi pa furta. Ami nha irma bu furta pa lonbadu pa pur na kadia. Pamodi mo ke tene ka so pa pega obi so na katota nau. Nha fidju tambe sta dja dau dja dja algen manda mensajen, a Nelson ka bu fla si pamodi ten irma. Kusa ki nha irma ten a ver ku ku nha fidju ki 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 ladron? Kusa ki nha familia ten a ver ku nhos ki ta furta? Ami N ka ker familia di meu. Ami N furta, N pegadu, N pudu la Cabo Verde. Ô N pudu la Cabo Verde, N pudu na kadia dadu muita. Abo bu pega mesmu kusa. Ami N ka kria nha fidju pa furta. Ami nha mai ka danu edukason pa na mexe na kusa di algen. Mi da, mi, ami uniku kusa ki N ta furtaba é ti la ki N ta furtaba é toremba la Boa Vista pamodi ten kadia dadu toremba pa N kume. Pamodi N ta trabadja ku el. Agora ku djobe nin di Purtugal. Ago bo bu kre viaja, bu kre viaja, bu kre ba Cabo Verde, bo bu kre peta maridu, ma trabadja ku kre trabadja. Inda kaba bu ta papia, es ki ten razan. Mu ka gosta di mi, ana kili kila, kili kila, kili kila. Abo kantu ki N flaba ladron di obu. Mo sin, munti algen fika ta pontan dedu. Rapaz, yo N ka kre fase ke video li, oxi propi N sta ku uma dor na koxa, N fla nen ka ta sai. Mos fla Nelson, ke minina, un di kes minina ki sta prezu li, ki pegadu li, e un di kes minina ki ta koba bo kantu ku ta fase video, ki ta koba bo ma ta konta mintira, ma mi e. Mosinhus. Fase li mé, paga li mé. Ami alan ku 10 mininu li, tudu dja da di algen, tudu kuazi tudu sta na si kasa ku si familia. Ma nunka N ka das kusa furtadu, nunka N ka flas pa e mexe na kusa di algen. Agora go, pa bu ba furta, pa bu familia ba furta, pa bu ka ba txoma pa bu sabi pa e ka fasi mas, ago pa bu fla Nelson, ka bu fasi ki fidju la pamodi bu ka sabi, abo bu ten fidju, kusa ki nha fidju ten aver ku ladron? Ami N da nha fidju konsedju pa furta algun bes? Kel edukason ki N das? Na npresa di merda ka nhu manda kes mensaji la. Krusa di merda. Kua da bu kua da bu familia konselhu ki dja furta, ah ka fla bu ten bu ten fidju. Tudu kusa nhos ten pu nomi riba nha mi ami N kria nha fidju pa furta. Nhos ka sabi ma trabadju di furta kusa ki ta da o e kadia o morti o mata ku ta matadu. Agora go ten pu nha familia kusa ki nha familia nha irma ta nha irma la e ku mo ka era grola e ka ta trabadja N ta da konta ma e furta N ta bai N ta pega N ta sota ku bo N ta pui na internet. Mo kes tene ka sobe pega o pe pui na katota no. Ago go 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 se furta. Ago ten ah, Nelson, Nelson, nho ratxa el kadiera. Cabrona di merda, raça ladron di merda. A dja, a ko dja bu família, dja, dja entra na kusa eradu. Txiga bu fla Nelson fasi video pa kila burgonha pa ka fasi mas. Pamodi munti minis é sima ta oia munti omi atra kadera. Ka tra kadera pamodi pa nu lenu nau. É visiu. É visiu. Atra oi ta fasi amora dja pega. 40 por sentu di omi ka tra kadera é ka pamodi mes é pa nu lenu nau. Munti gosta di pitada. Pamodi dja visua ku visu di droga ku tru kusa, dja bira ta fasi mesmu senas. Bu ta oia munti minis ta bai diskoteka ta fla mi ami ami na onti nba loja nba la kolombo nben dja nben fasi mil talher oxi nha ta sustenta. Ka ten bon kasa ka ten bon karu ka ten nada nen omi ka tene. Kuse ki bu tene? Ku fama gosi dja pegadu gosi dja pegadu. Nhos ka ta lembra di kel minina ki ta fla ta mandaba video di pitada di algen ta kobraba? Nhos pensa ma Deus ka ten na mundu? Nhos pensa ma nhu Santa Amaro ma ta durmi? Mosinhu mi da 2018 ki N ta fasi nha videos. Graças a Deus pa oxi nunka algen txoma-m konta ma ma N falta ruspetu na nha redi sosial. Nunka N ba un kau pa N fla ma N ta xinti medu. Dja N kustuma ba kau so pamodi algen sta txeu dimas, algen ta kusa kre fala ku mi, bu ta fika ku medu ku algen ma ten algen ta sta moku ka pamodi nunka algen ka txoma-m konta ma N ka ta fasi kusa eradu. Nunka N ka ba un kau pa algen toka-m djanti sima ta ta minis ta da gidu nel. Nunka. Pamodi mi N sabe fasi nha live. Mi N ta fasi live ma N ka ta N ka ta fai ta ningen. N ka ta fai ta ningen mosinhu. Bu nhos obi ke mina ki flaba ben di kusa, nen dukumentu ka tene ki pegadu, abo ku rau paia bo ta fasi so merda. Mosinhus, na mundu ki nu sta li, e fasi lime paga lime. Ka bu atxa ma bu ten mundu pa dizaforu, ma é mundu ki nu sta poi pa txeu pa masa algen. E sima ka ku beju, so munti algen oxi ka ta ka ten kumida pa pui si fiu na mesa pamodi si kolega trai di trabadju. Ten un monti algen ki ka sta ku se mudjer más pamodi algen djunta straga ku se algen. Sta un monti algen ki sta la Kau Verdi ki ka fila ben pamodi so prubléma. Agora bu atxa ma bu vida ta so pa frenti. É engrasadu mosi. É engrasadu ki nu ta lenbra di Deus só ki nu fronta. É engrasadu ki un monti algen dja fase un monti kuza sukundidu ka dadu konta. Mosi, na kel omi di riba nunka bu ka ta ngana. Kel omi di riba. Nunka nu ka ta ngana. Minis ka kre trabadja, kre boa so na kusta di algen pa panha. So na kusta di algen, pamodi kila ki di bo. Bo ta ntende? Ago, ami N ta da nha konsedju mosi. Ami dja N fla kantu kusa ki dja panha. Dja N flaba video poku tempu li, minis la Purtugal la ta furta, N fase video di gran di obu, algen pontan dedu. Gosi nton ken ki ta pontan dedu? É, bo, bo se fala, bo com a kumi companheiro, ko kusa ten a ver com isso. Eu kumi companheiro, tinha mata companheiro. Mi kusa tem a ver, mi nsan bo com a nho deu filho. Mi cansan bo com a nho kata tra, nho tá sempre cada pina companheiro. Verdade pa fla. Homem com homem, onde que onde que você é dos. A mim está com medo. Ka mim está com medo. Bo com a nho pode kul. Agora, agora. N ta fla tudu nhos ki tene mudjer dentu kasa, nhos toma kuidadu pamodi aves nhos ta fika ku kulpa. Ten monti omi ten mudjer dentu kasa ki mudjer sta ta furta. Mudjer sta ta furta, ta bai ta ba bende ropa, brrr, aku ta pega, ta pegadu. Nhos pensa ma ami ka nada ku mi. N faseba videos, N fla mi, N fla mosinhus, mininu sta ta furta, oh, mininu sta ta fasi keli, ta fasi kela. Munti algen fika ta ponta dedu, ah, Nelson, ka bu fla si pamodi bu ten fidju. Ami nha dizeju é pa N oia nha fidju ta furta. É kela ki dizeju. Nha fidju un kriansa, anu nu kriadu, nu ka ten nada la di fora. Nu ka ti kati, nu ka ti kati. Uniku kusa ki nu furta la fora é galinha. Mas más ladron ki sta li é kel Nunu Miguel li. Mosinhu, kel-la ki é ladron. Kel-la furta galinha di si sogra. Galu, galu piru. Dja N fla verdadi. E sta li, dja N fla, dja N fla verdadi. Dja N fla verdadi. Mosinhu, oli, e, a el, e, kel Nunu li, e ten, e ten, nos é di zona. Nos é uniku ki, nos é poku ki nos é pegadu na kunpanheru. Ami, a el, a Ani, nos ta sta senpri pegadu na kunpanheru. Nos senpri nos é amigu, nu sta lonji kunpanheru, ma senpri sta na kurason. Anos úniku kusa ki nu ta furtaba é galinha. Ke punta ki kenha ki furta segu? Segu di é di si tia. Ladron. Asin, ten ladron di galinha, ten ladron di obu, ten ladron di ropa ku purfumu. Asin, ami oji, N ta da konsedju, asin, sta monti algen li ki é ladron antigamenti, oji N ta pidi Deus pa nhos trabadja Pa nho ka furta pamodi ladron di galinha e mas o menos ma ladron di obu Mosi mosi dipos N ten fasi video di di nos storia ki nu pasa la zona dentu nos N ka ta kme nomi di ningen N ten konta dipos N ten konta kes storia li ka oxi N konta storia ma minis nho N ta na fasi video sima sta li. E Nau, é si mé, é si mé. Ami, ami, kantu sta la Kau Verdi, na ténpu ki N ta staba mi, Nunu, Klódiu, mosinhus, no, nos, nu ta, úniku prubléma di, di nos la Kau Verdi, nu ta tinha munti galinha ku patu ku peru, ma nu ka ta txadu mataba na nau. Nunu é sépa ladron di, di galinha. Nunu galinha ke ta panhaba, oxi N ta da grasas a Deus, el sta lindu ku si familia, el sta dretu, é un rapasinhu trankilu, rapasinhu ka ta liga nada, N sa ma Deus un dia ta da tudu ke na si vida, ki tudu ta kore dretu, é un algen bo di fixi. Na nos tenpu, Nunu ka kiria sima mi. Nunu, se furtaba obu, pamodi Nunu tinha kabela largu, abo Nunu tinha loja grandi na kasa. Mosinhu, N ta fla mosinhu, mosinhu, aves, aves amizadi di kes tenpu é difisi ten gosi. É difícil. Nu ta panha, mi nu ta mataba galinha ku nu ta mata, nu ta mata só galinha, un galinha nu ta kumia nu fura. Mi ki panha, ami panha, ami panha, ami panha cego. Abo di beba, di beba bu bu sogra la, kantu galinha ku kume. Kela é un kusa na tempu nos nobu. Oxi, oxi nu sta tudu omi, nu da nos fidju konselhu. Nu da, ami nta da mundu konselhu. Mosinhu ka nu fasi kusa, ami sima sta li, ami nta é fidju grandi. Ami gosta di nsin pa fladu si, pa nha rapasinhu txomadu Patrick, Dani, i bu pai sta prezu, kuse ke fasi? E furta ropa. Undi ki ta bu rostu? Não, minisa ta furta ka minisa. Mosinhu, na ke mara ki N fasi ke video di furta na Portugal, mosinhu, munta gen atakan. Oxi e ka mi ki ataka, oxi justisa ki ataka. Bo ta ntende? Mosinhu, nhu ba subscreve na kanal, verdadi pa fla, video nta pui na kanal, gosta di nsin, bon, munta gen ka oia video di komesu, sta la, dipos nta ten konta, nta fasi video di konta storia, e aventura di kriansa kila ta kontisi, mosinhu. Ami kantu ki nta kasa, Nunu staba la, mosinhu, nkonta tudu nha pekadu. Tudu kantu nta kasa, ki nka kasa, fogeti nha nu da, ki baiu beiu sta, ntxoma tudu algen, nben ku el, pamodi nunka nka fla ma nta ben ku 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 kel mal kusa ki nfasi la Kau Verdi. Anos kusa ki nta fasi la Kau Verdi, ami uniku kusa, ami nta txomada di bandidu la Kau Verdi pamodi, pamodi nta pa riba, pamodi ntinha munta, ntinha munti, ntinha kantu fidju, ami fidju pa mi e ka txeu pamodi grasas a Deus oxi gosi di sin fronta, nha sa ma nha fidju ta pega na mo, Deus sabi ki nka ta fronta, pamodi na na sta nobu nta trabadja. Graças a Deus. Agora, empoderada, Portugal tem empoderada de, de furta. E naquele tempo, não furtava um galo de branca, não furtava galinha de Camilo, de, de Atina, baixo lá, de nós, nós tudo não, não, não furtava. Canto quinta casa, reúne tudo pessoas que estavam lá, graças a Deus, não conta tudo o que que fazia. N konta ma ma N furta galinha di Lili, N furta galinha di Djonsona, ma N furta galinha di Beba, N konta tudu nha pekadu antis di N mbarka. N mbarka N ben so ku nha pekadu di obu, di nha fanadu, tonton, ki ten na kadera. Kela ki N ben ku el, N fla Nhordes, ti 80 anu dexa-m da nha keka di ves en kuandu. Ti oi, ti 60 anu pa N da nha keka, pa N da nha keka senpri. Di 60 anu dja pa N da di más o menu. Dja nu ta kumesa buska un ramedinhu, asi. Ami nha prubléma é kel-la. Nunka N ka pui nha mai Nha mai ka kustuma txomadu di kusa di pulísia. Pulísia dja bai nha kasa pamodi nha amigu. Nunka N ka N ka leba nha família pa kusa di tribunal. Nunka N ka Ami sénpri nha nha kes ta fla bandidu. Mosinhu, pa mi N konta stória di Nunu. Mosinhu, N ta konta kes stória dipôs N ta sai la pa N ka vídiu ka fika longu. Vídiu gosi N ka pudi 40 minutu na na kusa. Mosinhu, kel Nunu li. N ta fla tinda mi nha kunpadri, nha irmon, pa nu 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 kiria, nu troka te trusu, nu troka, nu deta djuntu, nu deta riba di kama ku nos namorada. Nu nu nunka nu ka nu nu gosta di nsinha, el ta faze un kusa, el ta txan kabesa, N ta sanha nel, nen ka ta liga. Nu nu senpri ta kre odja dretu, nu kiria, nu troka ropa la di Kau Verdi, nu El ta ten dinheru, N ta ngana, N ta toma, nha kustuma pui guarda. Nunu dadi dia ki tra mudjer di kasa, mi ki sta la ta kati-kati ku Nunu. Oxi el ten si fidju grandi, el sta dretu, N ta spera ma el sta dretu, ma N ka sta djuntu ku el. Nunu, nu furta txeu di mas djuntu. Nunu, go dia di nha kasamentu, ki N ta kasa ku Nunu, Nunu tinha tudu kusa, mo si. Mo Nunu tinha ropa ku sapatu i ku dinheru, i Nunu ki tinha. Ka tinha omi ki tinha karu ki tinha sima Nunu, grasas a Deus. Nunu, dia ki N kre pui Nunu padrinhu kasamentu, ma Nunu é ka pedreru. N fla, nu, nu ka ta pui padrinhu si Zezinho é pedreru, e N fla, nu ta pui Zezinho, N sama ta resebe fin di semana ta resebe 30 kontu la pa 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 djuda-m kasa, purki ami N ka tinha nada, mi uniku kusa ki N tinha fanadu é pa N da kel mudjer ki N tene, mudjer tanbe era pikinoti, dia di kasamentu ku nu nu sai ku era go, no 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 no, un dia di kasamentu nu nu sai ku era, mi pidi pasaporti ki nu nu ka ten pasaporti ti oji. El fla ma nha pidi pasaporti, mi ten ki ta briga, el fla ma N ka pui padrinhu. Nha pai fla, e nunde ki sai gora, para, para mi pega nunde, N mata, ma bula kuartu la. Dipos aki festa ya pasa, nta nu ta kumsa iterai. Nunde fika ku ragadadu pamodi tudu algen tinha medu, Fernando, Fernando é kobardu. Ma mo sin, nunu, aves é un algen ki sima sta li, e sabi kuse, nunu empoderada, nos empoderada di galinha, empendadoris di galinha. Ma mo sin, un kusa nunu ben go. Nu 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 pasa bon storia la Kau Verdi, nu da nobidadi propi. Oxi nos tudu nu sta na Europa, nos tudu, nu ta pidi nhos tudu pa nhos sta dretu, pa Deus abensoa nhos ku nhos familia, pamodi kusa mas sabi ki ten na mundu é pa bu sta dretu ku familia. Ka bu ka nhos mai pega na ma panha kusa di algen, ba bu trabadju. Fla bu mudjer, mudjer nho sta ria si mudjer txia ku ropa txeu dimas la na kasa pidi fatura. Pidi fatura ka ten amiga pamodi minis gosta di sin. Ami ami sta un kusa ki ya ben dipos nta djobe. Nta djobe. Mosinhu kusa riu ki ta na mundu dipos ten mudjer dintu kasa pa mudjer ta furta pa bu ka sabe. Kel la i maguadu. Kel la i maguadu. Não, não, galinha nha ka paga, graças a Deus. Galinha nha ka paga moco. Tudo. Mocinho, além de ka paga galinha, N ta manda bidon, N ta dividia tudo ki entra dentro do mato. E depois que N bai, N bai na 3 semana, N mata 8 porco. Tem 4 porco que N mata pa dividi tudo ki entra dentro do zona. Tudo N da 3 kilo, não sei, pouco. Tudo N oia na vídeo, sta na YouTube. Mata, N da monte algen, tudo. Kel kusa ki N fasi, dja N ka paga moco. Mi N ta mandaba i baril txeu, N ta manda pa da tudu algen dintu di nha zona, tudu pa da un kusa. Ki mi oxi, grasas a Deus, N ka tene nada pa N fla ma N tene nha pas, N ten nha vida ku saúdi, N ten nha família, N sta dretu. N ntende? Nho fika dretu, dipôs N ta torna fase vídiu, tilifoni sta kuase ta seka. Nhos ki ka ta sigi na na YouTube, nho ba subskreve na kanal, nhos ta odja tudu vídius. Vídius dja ta sta na YouTube.